aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Kedamtang BJP Hidi Sajir along mass joining laso ahut akehai Tuliram Ronghang pangdak lason jo. Mane CC pen member si BJP along kejoin pu. Lake ahok kali lake. Pachobei alam. Lasi lason a-member kave ladak 19 Dhansiri CC committee along ke laso amonit ave. Pen dak along theklongle laso amonit aphan. Lasi lake complete pachobei alam labang ke. Pen ke akehai Tuliram Ronghang ke pachobei thu ong amat lake abe do thukoklo pachobei abang ke lake. Ason tin mata kepachobei lok monit aphan kepalu pen ke lason la mislead kori, kechongthui monit atum aphan, rat aphan. Lason lok. Athe kedamtang ta PGR ta eviction po pu all party meeting dolo. Diphu la Arboretum Craft Center along. Alangli pulo eviction vekpo. 20 tarik ke pu ya le he. Amat rat atum ke ahok lo bon pu amat kechesong arat atum ke ning arongpiklo. Laso arni ahut. Anuttin ta chokpo eviction abang ke, akam abang ke chunpo. Sita nonpu arni ta chunche la. Lasonsi along tin ta pachobei lok. Hala along kaprek ta lason lo, Borpung Tarapung nonta tovar ta selam pipo pu. Hadak ta nonpu arni ta chunche. Pen longle apatta ta alangli kechechak halaso Hidi Sajir a-mass joining lo. Lake konat right si alangli pipo lake. Longle apatta ke. Anke la right masi ave ladak pen longle apatta piji abang alangli abang ke. Lasi lason ke monit atum aphan kepalu. Lason. Kepachobei loksi apor kepadam alangli abang ke. Lasi rat atum manghudun nangne la akehai Tuliram Ronghang kaningje alam lok abang ke. Labang ke rat atum ta chini-etlo non abang ke. Kepachobei thu ong ma alangli kepachobei be te do-un-edet pu ya lo. Lasi la non kevangji election abang ke latum ke chardet thangji ke. Latum mass joining pu alanglitum aning chethe. Along along mass joining pado hedi. Lake vote ke longle alangtum abang ke. Athe non rat atum angi joklu kali. Non ke digital akai pinak mati. BJP atum la along tin ta non abang ke Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Bodoland along ta longle kejor akam lok latum. Hala Adani ta ho, Mukesh Ambani, lahai atum aphan longle kepiji loksi latum kaita BJP. Amat dak development akam abang ke ajat achunche Karbi Anglong ke. Lahai rat theklong prong lo. Tovar avepin non ta inghan angse. La rong jui damji puta ba pine kam do puta damji puta inghan atovar angse ke. Amat eson bak ta kechun ave la. Himanta Biswa Sarma ta la Karbi Anglong vang ahut ta asonsi ningje mati. Bikas, bikas, bikas. Sita alangli lahai ke, kaningje thap lang ita. Inut Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma. Laso bikas, bikas alangli nangsi theklong manda, bikas avepin dak. Karbi atum ke chingthur avepin nang. Hala hem ta chek ahem angse, mud plaster ahem angse non puta. Anke tangka ta, Autonomous Council tangka ta nangsi kedam lap. Lake rat aphansi keduk kelak, rat aphansi bang nangpathai. Central government pen laso tangka nangpathai. Anke lahai tangka ke rat along ilelepin. Nangsi kedam lap ma lahai tangka, lata Team Karbi Anglong aphan arju, laso ke dorkar lap ma ke. Ha, laso bostu te reply chipi theksi me latum. Non tangka avepin ke non keduk kelak arat along tangka lelepin. Anke keduk apor keduk lo non abang ke. Amat chothai avepin lapu jo non abangke rong asor kesung lo. Lasi BJP atum ke aphrang pulo, na khaunga na khane dunga. Latum slogan ke lason mati. Seta non abangke corrupted, latum masi tangka cherai thulap. La keplang atum si plang ret lo. Plang re thot le thot lo keplang atum abangsi. Hala teplong song phe thok, phe thok lason tha. Keplang atum si plang bomlo, keduk re duk bomlo. Lasi BJP government la Karbi Anglong nangcharidet pen Karbi atum sungpik. Tangka abangke ha keplang along damlap. Keduk arat along tangka nanglele pin nong. Latum dormaha ta pithek-edet ke BJP government atum. Pithek thepi. Lapen ke la ri ta lo. Appointment ta sakori ta keche aso aphansi pithulap. Lapen ke hala miyadi patta ilitum kelong nangji lake. Karbi atum si long nangji. Bordering area ta patta pi-et nangji pulo. Anke hadak ta patta pipe pin. Amat hang tan pensi, anke la border along longle abhilu dokok mati. Anke keche aso atum longle nampo, anke ha Golaghat pensi patta cheponaidet, ba ha Nagaon pensi patta cheponaidet. La bombat nangpet bom, nangpet bomlo, namai lang Karbi Anglong longle abang bibomlo. Pu la Lumding punon, pu Hojai punon, lapu pen ta longle jor bomlo, ador do bom, anke hatum anke patta nangchebonai bom. Anke Karbi Anglong pen be patta pipedet. Amat bang atum ke longle cherai laplo non abangke. Karbi Anglong longle abangke. Lasi la kam chiklem kedet pulo. Jitu border chairman to atum amek jangjo latum. Latum vala dormaha enchot, TA bill draw po. La advelo latum abangke. Akam chiklem klepin. La border chairman to. Penke la pime mata choklo. Jitu akehai Tuliram Ronghang mata lahai abangke lang nangji pulo bordering area abangke. Athe longle abangke ilitum ke long thai avelo. Itum Bihar damnoi, West Bengal damnoi, itum aphan nangpipedetji. Kadi ke longle nangpiji kali aphan ke epran ta nang-enji. Lapu jo. Lasi longle abangke cherai thip nangji pulo. Lason lo give and take policy jitu Assam jitu Karbi Anglong lapen Meghalaya border along ta latum give and take policy. Tuliram Ronghang akehai, lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, lapen Conrad Sangma. Laso jitu give and take policy abangke lake withdraw det nangpo lake. Lake rat atum chedon unde lake. Athe ladak ke thang dispute ave, Karbi Anglong pen la di Meghalaya border along abangke dispute ave, dak permanent pillar do. Dei, lapen ke natural boundary do ladak. Lasi la give and take policy abangke rat atum abangke lake chedon thekthe. Lake immediate lake chi withdraw nangji latum. Lasi la Conrad Sangma atum chini nangji. Ladak ke ason violence ke bibedet nangji border along ke. Lason jongsi bordering area jongsi violence bi pulote lake ha Manipur situation ason vangji pu. Non ta ha me kai Karbi aboha mokha jitu rit amendu ta me kai. Dak ke BJP RSS atum akam ke lahai ke. Kekoi ke hala Chomang atum, Khasia atum aphansi koi. Latum si kai pu, latum le kai kali, lahai ke, la mendu le rit me pacho-et he. Kali ke lahai ke. Lahai ke Bongo Sena, RSS, BJP atum akam lahai ke. Lasi lahai akam kehingno klem pulo itum condemn lo la. APHLC pen abang. Lasi immediate hai chi withdraw nangji give and take policy abangke itum kroi the lapen. Lapen ke separate voter list abangke der tanglo lake selam serak nangpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai aphan choningrilo, separate voter list abangke paderdepin abang semar nangpo. Lale semar me pute ilitum kejok van ave Karbi Anglong ke. Nama Moran Motok abangke Autonomous Council abangke hadak ke rat atum isi kejok van do-etlo abang. Hadak abang chibonai-etlo separate voter list. Ladak ke 74 years pleng-etlo Karbi Anglong Autonomous Council ke. Ke non pura arni anta laso separate voter list bonai ni. Bang ningkan pho avelang he, Moran Motok Autonomous Council ke. Seta bang voter list, separate voter list bonai-etlo. Lasi nelitum choningrilo la Team Karbi Anglong pen Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai aphan choningrilo, choningrilo pen MLA akehai lapen MP akehai atum aphan choningrilo je laso separate voter list abang ke paderde pin pen selam nangpo si sodak pen choningrilo. Kardom. Ante ladak. Kardom, la neli Dhansiri CC along pen Women Secretary neli Lasoping Ingtipi. Neli non dak social media along athengno ningje nangkok abang ke kopi apot ma pulo tangte nelitum women pen nelitum neli ning hondukpik ning oipik. Athe kopi apot ma pulo tangte aphrang aphrang ta abatai batai ta lason abirta dopiklo. Ilitum so-arlo aphan kelang rop bang keche kebe aso atum kelang rop keber thip pen lapu asap sup akam kali. Apa pavedet pathilot pathilot an an ghotona si karjulong kedamtang ahut an sitame. Lasi lason abang ke lake nelitum condemn lo lake. Lasi non nelitum women, Dhansiri women pen choningri sodak pen lake lapulo. Non amat law lapen order aso latum abang alanglitum aphan nep ingnang vek nangji lake. Justice longvek si longnang nelitum ahin pen pidam abang ke. Lasi lasonsi aphrang pen ta ilitum Karbi atum aphan ke bang akhei ke kelang rop pen ajoine lasonsi chemandetlo non puta, lasi mo aphrang ke avedet nangpo. Lasi non nelitum women pen ke lake ahokpet kangsai longvek nangpo lake, ahokpet lake. Lasi aphrang ave anso si mo avedet nangphan lason aghotona abang arjulongledet nangji aphan. Non amat law and order atum alangliphan komatsi kepathi ma, komatsi laso Nomrota Ingtipi la Dhentaghat asor alangliphan ningduk meme, jinso meme jo, la-an apran amurdet an ke. Lasi laso abang ke alanglitum aphan ke lake nepvek nang alangliphan apran karmurdet apot. Lasi choningri abang ke lalo, law and order atum aphan ta. Kechopha ateng pen nangpali thek apot. Lasi kedamtang dak Hidisajir pathu aklam along labangso BJP mass joining, labangso mass joining ke totally fake, athe lake BJP angbong si BJP ako kepachejoin thu. Alanglitum BJP la PS level along BJP keklem atum si lapuson si non CM aphan kepalu. Lasi nelitum dak Dhansiri APHLC aro along CC a committee member pusi alanglitum pangdaklo. Sitame nelitum along a member ta ave lapen ke office bearer along sitame ave. Lasi nelitum kachinidam ateng pote alanglitum BJP angbong si BJP pachejoin thulo. Lake CEM sir aphan, CEM akehai aphan kepamanghu abidi si alanglitum klemronglo. Lasi dak Dhansiri arat kedo-an atum aphan sitame nelitum klardak abirta kepachini thu abang ke lalo, nelitum dothiplang lapen ke dak CC committee lapen ke youth wing, women wing la kadokave nelitum department kethom an sitame nelitum kai ateng si dothiplang. Lasi BJP atum sitame lapuson APHLC amen en pen lapuson kepajoinjidetji aphansi mo aphi non kevangji lang an aphan ke choningrilo. Lason keklemkledetji aphansi. Appointment kipi akehai Khorsing Teron, alangli ke non CEM advisor pusi alangliphan appointment pi pusi arjulong. Lasi laso advisor aphrang ta, CEM advisor aphrang ta Elwin Teron puta dolo. Lason hedi. Sita halaso ateng pute lake thang ale ave. Rat atum loss piji lake. Athe Elwin Teron akehai abang hasot mane Sixth Schedule alam keparlin lok si kethan. Ha. Ahok alam thanthe di, thanthe di. Lapu ju. Lasi laso ateng pulote la Khorsing Teron akehai laso jitu advisor, jitu CEM advisor. Alangli ta kopilo klempo dak ke laso ateng pulote. Alangli alinghang aling abang ke non abang ke klem nolo mati. Ladak abang ke. Anke ke loss ke Karbi Anglong arat si ke loss po. Alangliphan paningje thaplepo. Elwin Teron kehai aphan ason tha. Sixth Schedule alam ta keparlin lok si kethan. Amat rat atum penang aning siksak lo la Elwin Teron kehai aphan ta. Pen Elwin Teron ke aphrang ta ASDC aphan ke pavir abang lo. Ayo, lasi la, laso ateng pulote ilitum akhadun thai non la Khorsing Teron akehai aphan ta ilitum ning chethedam thai avelang. Lalo, alam abang ke.